bienvenidos a mi canal. Para los que por primera vez pasan por mi canal, suscríbanse allá abajito y activen la campanita. Bueno, con un poco de tos. En el video de hoy, como habrán visto en el título, vamos a hacer un video donde mezclaremos dos slimes que son, bueno, pegajosos realmente, por eso los quiero mezclar. Bueno, este es, no sé cómo decirles el color, es como beige. El de este lado es beige, como beige, no sé cómo decirlo, tipo amarillo. Y este de este lado es rosa. Bueno, vamos a empezar. Ahora vamos a destapar primero este, miren, que es como líquido, parece que en realidad no es. Y este slime que se pasó para la tapa de un día al otro. Vamos a ponerlo en esta parte de mi miedo que se me caiga en el ropa. Entonces tengo este cepillo que es, bueno, viejo, ya no voy a hacerlo para, bueno, aquí tienen los dos slimes. Bueno, este no podemos pasarlo aquí porque es muy chico, entonces vamos a poner este, que es el amarillito, vamos a ponerlo en el tupper del rosa. Bueno, vamos a empezar. Tengo miedo. Creo que se forme. Oh, creo que sí. No, primeramente este slime creo que se va a hacer un poco grande. Este slime ya como que no se estira tanto, pero el beige amarillo, no sé cómo ustedes quieran decirle, la verdad que sí se estira un poco, bueno, mucho. Y como bueno, o sea, habrán visto en el título, es un video simple mezclando slime, que eso ya lo habrán visto en muchos videos, como yo hace poco hice mi canal de YouTube, no me olvidé que les iba a decir. Entonces, lo que en el video vamos a hacer ya lo habrán visto en muchos videos, o sea, en muchos canales. Esto yo lo estoy haciendo porque para YouTube no pensé en hacer esto, pero bueno, se me dio la gana. Bueno, voy a pensar un ratito el video porque si no se me va a cortar. Bueno, vamos a seguir mezclando. Creo que se va a quedar como no sé qué color, como decirles el color, porque va a quedar medio, parece que va a ver como marroncito o bueno, algo así. Espero que no sea un color tan feo. Miren amigos, es que se ve el slime. O sea, no, no sé, se está mezclando el slime. Bueno, tengo una amiga que también tiene un canal de YouTube que se llama, creo que su canal de YouTube creo que se llama Chica Terror o algo así. Y hicimos un video juntos cuando ella había venido porque ella, o sea, vive acá tras de lo que se emitía, pero ella viene solamente los fines de semana porque ella va en la 190, el colegio 190. Bueno, que acá es un rato llegué al colegio y tuve un sueño terrible. No, creo que se va a quedar un poco en realidad más clarito este slime. Porque mi tía, no podemos ayudar, porque mi tía dejó llaveada la puerta y
y yo no puedo entrar y además puse mis cosas de hacer slime ahí. Entonces, bueno, no puedo entrar sin llave y mi tía me dijo la llave y decía, uy, perdón. Entonces, porque digamos que es un poco claro la cara de ay, deje de caer el pote. Lo puse en este porque este es un poco más grande y miren el recipiente, el slime amarillo. Es súper chico y ahí no me va a sacar todo este slime, entonces como que es mucho slime porque lo llevo un poco grande y el rosadito era, bueno, grande. Bueno, les voy a dar una receta para hacer el slime. Es lo más fácil, ya conocen todo, pero para los que no saben hacer slime. Si ustedes tienen Ariel o líquido, no les tengo para mostrar el envase porque lo tengo aquí, ¿no? Especialmente, como ya saben, mi tía me dijo ya voy a abrir la puerta. Es desagradable. Y como aquí en Argentina están muy caras las cosas para hacer slime, yo no voy a hacer slime, no voy a poder hacer slime. No voy a poder hacer slime, no sé ni cómo, porque la Argentina está como 200 pesos por ahí. Entonces, bueno, no vamos a poder hacer slime. Lo vamos a meter este pedacito con las balas. Y bien chistoso cuando digo pedacito. A mí me gusta decir pedacito. Bueno, esto pegó.